umutima w'Imana. Papa bien-aimé. Igikorwa byo baza gukora ngaha je kubwanyu navuga ati ikaze karibu hama mukora igikorwa nko mwakiteguye nabona baye ikaze muje mwisanga mutekanyura kwi nimba haba icyo bagora zabise pensiona kize kabo gatoka twakazaga n'ibandi n'ibindi neza navuga ati Imana ishimwe. Abana turi bande nibaza yuko sijya mbere ni imyaka myinshi tubanye kuva mu 2021 dukora iki gikorwa cyo gutanga ibikoresho by'ishuri ku bana bamwe bamwe usanga bashoboye kugira ikibazo cyo kuronka ibikoresho ngo batangure ishuri nk'abandi. Ivyo rero twaravyiyumvishije twumva yuko mu buryo Imana yaduhaye buke twofata umugwi umwe w'abana hama tukabafasha kuri iki gikorwa. Harimo abaje bavuye ku Kiyange, hariho abavuye ku Bukirasazi, hariho n'abavuye ngaha ku Mubone, sivyo? Nk'uko umutware yabajije bamwe bose bagakiriza. Reka rero duha akanya komisiyo yateguye iki gikorwa itangure igikorwa cyo gutanga ibikoresho. Umutima w'Imana, umutima w'Imana. Umutima w'Imana ni ishirahamwe ry'abakristu rihurikiyemo abakristu batandukanye bava mu mashengero atandukanye bafise intumbero zibiri. Intumbero ya mbere niyo gutsimbataza iterambere biciye mu gufatana mu nda no mu gufashanya. Twebwe abantu dufasha kenshi abana b'imfuvyi canke abana bafise amikoro make bafise ibibazo byo kwiga kugira ngo tubasubize ku ishuri. Abandi dufasha kenshi abagwayi bari mu bitaro bamwe bahebwe n'abandi usanga barakize bakabura uburyo bwo kuva kwa muganga hanyuma tukabafasha gusohoka ibitaro. Dufasha kandi imbohe mu gihe abantu benshi bafunzwe hari usanga bataronka bagemuri mugabo twebwe hari igihe dukora ibikorwa
ryo kubafasha kubaha ibyo bafungura. Rero ishyirahamwe umutima w'Imana ni ishyirahamwe ryugura imiryango ku muntu wese yifuza kwifatanya natwe, kuko dufite imigambi myinshi kandi tukaba twifuza gukora mu gihugu cyose. Ishyirahamwe ryakoze kuva mu 2021 kugeza uyu munsi rikaba rigikora ibikorwa. Iki gikorwa ni igikorwa cy'inshuro ya 5 twaba dukoze kuva mu 2021 gushika uyu munsi mu 2025. Imana yaciye muri mwebwe ikabaha umutima w'Imana koko, iryo zina yaribahaye hageze, reka tuyikomere amashyi. Ibi byose tubihawe n'Imana kandi ni kubwo abantu bitanzeho na mwebwe. Novuga ati Imana n'ukuri nihezagirwa, n'ukuri je ndashimye aho naringeze umutima wari wamaze kwangara yuko umwana atazohava aronka amakaye. Umutima w'Imana. Umutima w'Imana. Papa bien-aimé.